Anak bola. Orang sepak bola dia. Tuan. Panitia lah ni. Panitia. Ah, manajer ah. Berapa sih banyak tim ini, boy, ya? Ah, so kakek ini nggak kelihatan. Mikir ku tahu. Ah, kita dah. Kalah dua. Mulai lemah di situ, mulai lemah. Main satu di dua bana. Edu. Ah, cuma, na azan ise. Ise jamahu diri muda. Sawi ya, Medi. Oh, paling besar. Besar. Mana cakap tu? 5.000, bro. Kami di 50.000. Abang. Abang. De, no sana. No lali. Bebas, bebas. Eish. Juara kan, abang tika berpindah. Juara, lemah. Sudah deh. Oh, maksudnya juara, sekolah berpindah. Iya, juara satu. Orang tua sudah juara satu. Kino limangi. Lelewa. Masuk. Tahu dua yang batal bukan. Minoa, minoa. Oh, dua yang batal bukan. Hei! Ah, ndeu balak. Ini ya balak. Stop. Stop. Ila bese bata. Lau dua rasia, ila sua. Ini ya. Wah. Ae. Amin. Amin. Ya, jadi apa bola? Kami bola. Ale no keluarga zi nono dema ke nomor Sada. Ya, tu no MGS itu. Ai, ya, family service. Iya, si stop. Sudah mana-mana boyo kan. Sabu if, sabu ama, sama kimat ai. Lasuan, eh. Lasuan. Mana boyo kan? Apa? Berimbang. Ya lah, ya.